Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda da sizlere sumak suyu nasıl yapılır onunla ilgili kısa bir video hazırlayacağım. Koronavirüse karşı etkili, hem çocuklar için de çok faydalı, hem uzmanlar hem de büyüklerimiz söylerlerdi. Ateş düşürücü olarak söylerlerdi. Evet, sadece bir su bardağı suya ihtiyacımız var. Bir tatlı kaşığı sumak, sadece 3 dakika kaynatıyorum. Uygulaması çok kolay bir kür arkadaşlar. Bu kür her gün demleyip içmeye çalışın. Sumak çok faydalı. Grip, nezle, vücut direncini arttırır. Hastalıklara karşı koruma sağlar. Ateş düşürücü, virüsü önleyici özelliği var. Solunum sistemini rahatlatır. Diyabet hastalığına iyi gelir. Daha birçok faydaları vardır arkadaşlar. Hiçbir yan etkisi yoktur. Çocuklar da rahatlıkla içebilirler arkadaşlar. İçine isteyen bal da katabilir. Evet, 5 dakika demlenmeye bırakıyorum. Daha sonra süzüp sabahları tok karnına bir bardak içilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sumak suyumuz hazır. Uzun yıllardan tüketilen bitki çayları arasında sumak suyu antiseptik özellikleri sayesinde pek çok hastalığa iyi geliyor. İşte şifa kaynağı olarak bilinen sumak suyumuz. Gördüğünüz gibi hepinize şifa diliyorum. Denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.